zoo siab tau los ntsib peb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no Vajtswv tseem pub rau kuv thiab koj peb sawv daws tseem muaj txoj sia nyob rau hauv daim av lub ntiaj teb no. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb los peb yeej muaj tej yam uas tsis zoo, kev mob kev nkeeg los mus raug rau peb sawv daws txhua leej txhua tus. Mas kuv xav los mus tham rau peb sawv daws hais tias peb yog cov ntseeg Yexus lawm, yog peb ntseeg tiag tiag thaum peb raug mob raug nkeeg, peb tuav Tswv Yexus lub npe kho rau tej mob uas peb raug los yeej zoo raws li peb ntseeg. Tab sis yog hais tias peb tsis muaj kev ntseeg loj pes tsawg los Vajtswv yeej tsim muaj tej tshuaj nyob rau hauv lub ntiaj teb los mus kho mob kho nkeeg rau peb sab nqaij tawv. Ces kuv yuav los mus tham rau peb sawv daws saib tau pom tau paub txog ob yam tshuaj ua ke. Ib yam tshuaj ces yog cov tshuaj kho rau cov neeg uas lus Nyab Laj hais tias bệnh trĩ, peb lus Hmoob mas hais tias cov neeg uas mob rau nram nws lub chaw mus plob sab, mob tawm hlwv sawv hlwv rau nrad no na. Muaj ib co ces nws yog cov uas mob hnyuv hlauv, ib co ces yog cov uas mob sawv hlwv rau nrad. Ces kuv yuav los qhia rau peb txog tus tshuaj uas kho rau cov uas mob sawv hlwv nram lub chaw tawm rooj, mas peb yuav siv tus tshuaj dab tsi. Ntawm no na yog ib co uas roj dais, ib co roj dais os. Ces roj dais no yog peb tua ntev ntev xyoo dhau los lawm na. Tam sim no teb chaws ntawm peb nyob tsis muaj dais lawm, peb tua ntev ntev los lawm ces kuv muab ib me ntsis coj los rau cawv na, muaj li kaum ntau xyoo tuaj lawm, ces nim no tseem suav ib me ntsis li no. Ces yog leej twg mob rau ntawm nws lub chaw tawm rooj na, sawv hlwv no ces muab cov roj dais no tsau cawv na, coj mus pleev rau ces cov uas hlwv uas nws sawv rau nram yus lub chaw tawm rooj mas zoo ntag na, yog leej twg haum mas zoo 100% ntag. Yog tias leej twg tsis haum no los tsis zoo na. Ces qhov no ces kuv poj niam twb mob li ntawd ces muab pleev ob tib zaug ces yaj ntshis lug lug li qub ntag na. Ces qhov tim ob, tus tshuaj tim ob no ces yog tshuaj kub hnyiab. Yog tias peb ua kub hnyiab hauv tej pob ncaig lossis ho tias yog kub hnyiab ntawm oov sam tsheb no, nej saib uas qhuav ob peb hnub dhau los ntawm kuv txhais taw no na. Qhov no ces nim qhuav zoo na. Ces kuv mus ris pob kws theb rau Yiv na, rau Nyab Laj na, ces ntog oov sam kub kuv txhais ko taw no ces kuv muab cov uas, cov no na, no yog dab tsi? Ib lub tsib nab raj na, peb Hmoob tias nab raj kub sai, cov uas pob qav daj rhuv luv uas cov uas tom neeg ces tuag na, cov tsiv tsiv heev heev ntag. Ces lub tsib nab no coj los tsau cawv thiab. Ces kuv muab los tsau cawv ntev ntev lawm ces hnub i kuv ua oov sam kub kuv txhais ko taw ces kuv muab kiag cov tsib nab no tsau cawv no coj los pleev ces zoo ntag, zoo ntag, qhuav qhawv li ntag, tsis muaj kuam dej tawm li ntag. Yog nej leej twg nyiam no ces cim cia na, mus pom cov nab loj loj uas tsiv tsiv no ces txhob ntes mus muag xwb. Cov ntawd lawv kuj ntes mus muag ces kuj txhaum cai, nom tswv kuj ntes tau ces coj mus kaw nyiaj phob thiab na. Ces peb pom no ces muab tua kiag ces yuav lub tsib coj los ua tshuaj kub hnyiab, ua tshuaj ntau ntau yam, tab sis kuv qhia yam uas kho kub hnyiab rau peb sawv daws xwb. Yog leej twg nyiam no ces ho nias saib qab na, saib nias lub tswb es thaum kuv tso tej yam uas tawm tshiab es koj nyiam no ces koj thiaj ho pom thiab paub.